põllukultuuri ümberseadistamine on kiire ja lihtne tänu mitmetele uuenduslikele funktsioonidele. Ligipääs viljapeksukorvile on suurepärane väikestelt viljateradelt maisile või ubadele ümberseadistamiseks. Uued peksukorvid, mis kaaluvad alla 10 kilogrammi, on palju kergemad kui tavalised peksukorvid. Kõiki peksukorve saab vahetada üks inimene mõne minutiga. Jõudluse täiendavaks optimeerimiseks saab erinevaid rootori hammasrattaid hõlpsalt vahetada kabiini kõrval asuva hoova abil. Ka X9 puhastamine on lihtne. Terapunker on robot keevitatud siledate seintega, takistamaks terade kogunemist nurkadesse. X9 on terapunkri kiire puhastamise luugide, et masina puhastamiseks kuluv aeg oleks minimaalne. See on suurepärane viljaseemne vilja tootjatele. Kombainil on ka mitu erinevat ava suruõhu vooliku jaoks. Mugavad juurdepääsuluugid ja vähem piirkondi, kus terad saaksid peituda, vähendavad ka saastumise ohtu põllukultuuride vahetamisel.